Ib ob nqe zaj lus qub ua ntej ua lub hauv paus rau koj thiab kuv no yog peb cov niam tsev. Ua ntej peb yuav nrhiav Vajtswv lub teb chaws, peb yuav tsum lees paub tus Tswv uas muaj lub teb chaws peb nrhiav ntawd. Ces ib tug niam tsev, hnub no peb kawm ua ke, nej txuas lus tau nrog kuv thiaj tham tau, kuv thiaj nyob qhov no, yog ib qho chaw peb nyob ua ke no, nej txhob ntshai. Kuv thiab nej ces peb cov no yeej txawv txawv hwj chim ces tib level xwb. Es ib tug niam tsev, koj thuav rau Lukas tshooj 12 nqe 31, koj nyeem saib. Nyeem nqe no ua ntej. Tus muaj Vaj Lug Kub thiab ne, pom nqa Vaj Lug Kub tuaj. Nyob hauv Lukas tshooj 12 nqe 31. Tshooj 12, Luke chapter 12, verse 31. Ib nqe xwb. Hais tias, tiam sis nej yuav tsum xub nrhiav Vajtswv lub teb chaws tso, nws mam li muab tej no ntxiv rau nej. Ok, ib tug nyeem os, Ib Vaj Ntxwv tshooj 17, nqe 11 rau 16. First King chapter 17, number 11 to 16. Nyob tom phau qub los mas, yog tom phau qub los muaj thiab tom phau tshiab muaj ces qhov no peb mam li tham me ntsis dua li. Peb kawm ua ke xwb. Ib Vaj Ntxwv tshooj 17 nqe 11 rau 16. Ib nyuag ntev zog tab sis mas nyeem seb peb puas to taub tau peb mam li tham. Tus twg xub nrhiav tau, tus twg ho tsis nqa Vaj Lug Kub tuaj thiab no. Nqe 11 rau 16. Ntawd tsis nyeem li no ces nej tsis to taub yom, nej nyeem nqe 11 rau. Eliyas txawm hu hais tias, Hauv vaj ntsis mov tuaj pub kuv noj thiab. Mikes hais tias, Kuv thov cog lus rau tus Tswv, koj tus Vajtswv uas muaj sia nyob hais tias, kuv tsis muaj mov lawm, kuv tsuas tshuav ib nyuag taus hmoov nplej nyob hauv tais thiab ib qho nyuag roj ntxwv ntoo nyob hauv hnab hnab lawm xwb. Kuv tuaj khaws taws coj mus rauv ua qhov nyuag mov nplej ntawd rau kuv thiab kuv tus tub noj. Pluas mov no yog pluas mov tuj ces wb tos tuj lawm xwb. Eliyas txawm hais rau tus poj niam, tus poj ntsuam ntawd hais tias, Koj tsis txhob txhawj, cia li mus ua koj pluas mov, tiam sis xub ua ib qho me me nqa tuaj rau kuv noj tso, koj mam li rov mus muab qhov tseem ua rau koj thiab koj tus tub noj. Vim tus Tswv uas yog cov Yixalayees tus Vajtswv hais li no: Cov hmoov nplej hauv lub tais yuav tsis paub tas thiab cov roj hauv lub hnab, hauv lub kub yuav tsis paub qhuav ua ntej uas tus Tswv tso nyiaj los. Ok, nyeem li no xwb, peb thov Vajtswv qhib koj tus lub siab. Vajtswv, hnub no peb yuav kawm koj txoj lus ua ke. Kom yog ib lub suab ntawm koj los rau peb cov niam tsev txiv tsev, kuj li paub tshuaj rau peb kom peb paub hais tias koj nyob qhov twg thiab koj lub teb chaws nyob qhov twg. Es peb taij thov los ntawm Tswv Yexus lub npe, amees. Mas no kuv xav kom ib tug niam tsev volunteer los tim no yom, ntej peb yuav nrhiav Vajtswv teb chaws na. Tus niam tsev ntawd uas koj los tim no, kuv qhia koj ua. Leej twg volunteer? Ok, koj los tim no yom. Ok, npam no kuv nqa tau lub tais no tuaj, ces kuv nqa tau ib co txiv zoo no tuaj muab faib peb noj, ces nqa ib qho me me zoo no thiab. Ces koj ua muab cov txiv ntawd koj xav ntim cov twg ua ntej los tau, koj sim sim muab ntim rau lub tais saib, tso kom puv puv hauv thiab ntim cov hauv, koj ntim saib. Ces nej saib os, peb mam li tham. Puas ntim tau cov ntawd ntxiv rau los? Tsis tau los? Ok, ok, tau nej ntsia zoo no peb yuav tham no na. Ok, ua tsaug. Hnub no yog peb, ua tsaug, hnub no yog peb yuav nrhiav Vajtswv lub teb chaws. Peb yuav tsum xub muab Vajtswv tso ua ntej, muab qhov loj tshaj plaws tso ua ntej puas yog? Mas peb mam li tso cov txiv me rau puas tau thiab, tso cov me rau tau thiab, peb tso ib co me zog puas tau? Tau thiab. Peb tso ib co uas twb yog hmoov mos mos lawm puas tau? Tau thiab. Peb tso dej rau puas tau? Tau thiab puas yog? Ho yog peb xub tso cov hmoov ua ntej ne, peb tso puas tau lub loj ua ntej lawm? Tsis tau lawm. Peb ho tso cov txiv me no rau hauv lawm, peb puas tso tau loj rau? Tsis tau lawm puas yog? Yog peb tso dej ne, peb puas tso tau cov hmoov rau thiab puas tso tau cov txiv me me rau lawm? Tsis tau lawm. Feem ntau peb nrhiav Vajtswv lub teb chaws na, peb muab peb tso ua ntej, peb muab peb niam peb txiv, peb muab pog yawg los yog niam tais yawm txiv tso ua ntej, los muab me tub me nyuam tso ua ntej, peb muab tej nom tej tswv tso ua ntej, peb mus tsis txog. Yog tso Vajtswv ua ntej, tso lub loj ua ntej ces koj tso tau cov me rau. Ces piv txwv hais tias yog peb yuav nrhiav Vajtswv lub teb chaws ces peb xub muab Vajtswv tso ua ntej, Vajtswv yog tus tswv teb chaws. Ob nqe Vajluskub pub peb nyeem tag no, Lukas tshooj 12 nqe 31 hais tias, nej yuav tsum xub no na, muab nej lub siab los nej lub neej tso rau Vajtswv kav tso mas nej yuav dab tsi Vajtswv mam muab rau nej. Ces yog peb xub cia Vajtswv kav peb lub siab muab tag nrho rau ces muab rau peb. Piv txwv li kuv poj niam, niam Tswv Liaj, yog ua cas nws kam lees ua kuv poj niam thiab yog ua cas nws ho kam yuav kuv thaum hluas hluas, thaum kuv ib niag nraug laus laus nws ho kam na? Vim kuv lees thiab kuv muab ib puas tsav yam tso rau nws, nws ntseeg kuv, nws thiaj kam los nrog kuv nyob, uas yog nws thiaj muab nws lub neej los tso rau kuv. Tiam sis thaum nws ntseeg kuv na, es kuv tsis tau ntseeg nws na, nyuam qhuav los xwb kuv yeej tsis tso siab rau nws mus qhov twg, nws yeej tsis kam thiab. Nej cov txiv nej nyuam qhuav los seb puas kam. Tab sis thaum kuv ntseeg nws lawm, ces kuv lub neej tso qhuav rau nws, nws nyob hauv kuv tsev los tau twb tag yog nws li tag. Koj thiab kuv tib yam, thaum peb ntseeg Vajtswv xwb ces Vajtswv tsis tau ntseeg peb ces zoo li peb yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws. Tab sis thaum Vajtswv ntseeg peb lawm, Vajtswv tso plhuav Vajtswv tes hauj lwm lub teb chaws tso qhuav rau koj. Vajtswv, nej puas ntseeg li ntawd? Qhov no yog ib qho example uas rau peb hais tias thaum Vajtswv ntseeg koj lawm na, Vajtswv yuav siv koj, muab lub teb chaws rau koj zoo li lub tuam tsev no. Nej ntseeg hais tias yuav tau, nej koom siab yuav tau ces lub tsev no yog nej lub lawm, tag nrho peb lub lawm. Nej yuav nyob tam hnub los tau, pw hauv no los tau. Vajtswv lub teb chaws zoo li ntawd. Yog li Lukas thiaj hais tias, nej xub muab nej lub siab lub ntsws rau kuv kav ua ntej, es kuv mam muab tej nej ntshaw nej. Peb yuav nrhiav Vajtswv lub teb chaws, peb peb xub muab peb lub neej peb txoj kev ntseeg muab tso qhov rau Vajtswv, muab Vajtswv tso ua ntej kiag, ces Vajtswv muab rau peb xwb los. Nej puas ntseeg li ntawd? Peb cov niam tsev txiv tsev xij thaum peb yuav tus niam ntawd los txog yog tias nws yeej tsis ntseeg peb los yog peb tsis ntseeg nws ces nyias mus nyias ces nws yeej mus nws li os, nws tsis nrog peb nyob li os. Puas yog? Kuj pom muaj cov zoo ntawd thiab. Nws tsis ntseeg yus na, nws tsis muab nws lub neej yus na, thaum hais tias mas hais tias nws yuav muab los txog nws tsis ntseeg yus li yus los ua sim xav ces neeg pawv. Peb muaj li ntawd. Peb tseem nyob no vim peb ntseeg Vajtswv. Nyob hauv uas nim no Ib Vaj Ntxwv na, tshooj 17 nqe 11 16 na, tus poj ntsuam ntawd na, lub sij hawm teb chaws qhuav nws tsis muaj noj muaj haus lawm, ces tshuav ib nyuag qhov hmoov me me nyob hauv lub qab hnab thiab tshuav nyuag qhov roj me me nyob qab hub xwb. Nws mus nrhiav tawm khaws ib qho, nim no tawm coj los rauv tso ua qhov mov me me kheev kiag nkawd noj pluas kawg ces cia li pw tuag xwb. Vajtswv hais li cas? Eliyas yog Vajtswv tus tub txib. Os, tau kawg tab sis mas koj nqa ib qho tuaj rau kuv noj ua ntej tso. Ho me ua luaj no na, es kuv wb tuaj khaws ntawd wb noj ces tuag xwb, txawm yog li cas xwb tus poj ntsuam puas ntseeg? Tus poj ntsuam ntawd ua tau qhov kua dis me me xub xub nqa coj mus rau tus xib hwb noj tso. Ces noj tag ces cov hmoov hauv tsis txawj tas, cov roj hauv tsis txawj tas, nkawd noj txog ntua thaum lub ntuj los na. Peb tuaj hauv Vajtswv lub tuam tsev, yog nej hlub xib fwb xub muab rau xib fwb ces Vajtswv foom koob hmoov rau nej, noj tsis tas li. Vajtswv tias Vajtswv lub teb chaws nyob ntawm kuv tus tub txib, Vajtswv lub teb chaws nyob ntawm Vajtswv phau ntawv, Vajtswv lub teb chaws nyob ntawm qhov koj qhib siab txais, tsis muaj neeg pom. Qhov no yog hais li xib fwb hais, xib fwb xav hais tias peb cov Hmoob, peb yeej xav hais tias peb tsis muaj teb chaws nyob hauv ntiaj teb no. Peb suav hais tias tag nrho lub ntiaj teb no yog peb tug tag nrho li. Ces peb mus txog tom hav zoov hav tsuag tej nas noog tod ces peb luaj zus tua kom tag li os. Luag pub tua peb tug xwb los peb tua tag nrho li rau peb li ntawd. Xyoob ntoo tsis pub peb txiav los peb luaj zus txiav li. Ntses nyob hauv dej luag kom nuv peb plaub tug los tsib rau tus li, txhaum tej no xya tus xwb mas tsis hais puas tus los hnub no ntses tom nuv hnub no rau tag kis ib ob tsheb thauj los tsev li, ua kom tas li peb hais tias yog peb tug. Qhov tseeb tiag, yog peb yuav los tsim ib lub tshawj zoo li no, peb tsim ib lub teb chaws ces peb tsis xav tsim, peb yog Vajtswv neeg ces peb tias yog tsim tau lawm ces yuav zoo ces kuv yuav tau tsim tub rog los zov kuv, yuav tau tsim dav hlau rau ub no ces muaj kev sib ntaus sib tua ces peb tsis nyiam. Nco ntsoov peb lub teb chaws yog yus cev tsheej, yeej meem ntseeg Vajtswv, yeej meem sib hlub. Qhov no yog kuv hais. Twb yog li ntawd ne, Yaj Kaim peb yog phooj ywg tuaj no, kuv ua ntau ntau qhov los lawm ces kuv thiaj tias kav liam tuaj txog teb chaws no, kawg kiag mus ntseeg Vajtswv, kawg kiag yuav mus tau lub teb chaws kuv qhov muag tsis pom ces yog tus Tswv peb qhov muag tsis pom xwb. Es kuv thiaj li los ua xib fwb, kuv muab kuv lub neej tso plhuav rau Vajtswv tau 25 xyoo. Kuv raug suffer ntau yam, tiv kom dhau ua ntej koj yuav dhau mus rau qhov tau zoo mas koj yeej raug mob raug nkeeg raug luag txob luag thuam mus ntau ua li ub li no. Tab sis Vajtswv nyob nrog koj, Vajtswv tsis pub koj siav tu tej niag kev kawm hais tias seb koj tiv puas dhau. Pom message rau peb niam tsev tiag. Vajtswv txoj lus qhia li ntawd tsis yog kuv qhia. Zoo li no lauj, mas kuv xav hais tias peb tus Vajtswv lub teb chaws nyob qhov twg? Peb muaj ntsis xav mloog xib fwb, xib fwb Vajtswv lub teb chaws nyob qhov twg?